بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المرسلين. في درس جديد من l'optique géométrique partie راح نديرو quelques remarques على l'interaction avec la matière. قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان الرحمن، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. إذا كان هناك خطأ في الفيديو فأرجو الدخول والتعليق، فأنا بشر قد أخطئ وأرجو المعذرة. وما تنسوش تتابعونا معكم، ما تدخلوش على page، نكونوا الأولين في ريزيدان، يكون عندنا زهر وندخل فيديو سهلة. موقع أو دراسة في الجزائر. نبداو بسم الله. Les remarques، عندك l'importance relativement entre ces trois phénomènes. وشنو هما les trois phénomènes؟ عندك l'effet تاع Compton، l'effet photoélectrique، وعندك production de paires اللي هي l'effet de matérialisation. عندك d'interaction dépend de la nature de la matière. اول حاجه نعتمدوا على هاد les phénomènes، تعتمد على طبيعه ال matériel اللي نستعملوه et l'énergie du photon. كاين اللي يحتاجوا فيه l'énergie كبيره كيما l'effet تاع production de paires تاع matérialisation، واللي يحتاجوا فيها normalement صغيره تبان ماشي مليح كيما في تاع l'énergie تاع الفوتون تكون كبيره في تاع production des paires l'effet de matérialisation، وتكون صغيره في l'effet photoélectrique. المهم هنا كيما هنا تاع dépend la nature de matière، كيما هنا l'effet تاع matérialisation تحتاج de poids النواة تكون de poids moléculaire كبير الى اخره. ممكن تعرفوا على les détails، روحوا شوفوا les فيديوهات السابقين. On constate que l'effet photoélectrique prédominant à basse énergétique، ها la basse énergétique تكون طاقة صغيرة et pour la matière lourde، وعندك ثاني la matière lourde زاد يكون élevé. عندك l'effet Compton est prépondérant pour les énergies intermédiaires. هنا l'énergie تكون متوسطة عندك ولاو يسميوها énergie et pour la matière légère، وهنا تكون la matière légère faible، زاد عدد ال Z تاعها يكون صغير. وعندك la matérialisation ولا ال production des paires est la processus dominant pour les rayonnements énergétiques supérieurs. تسمى هنا l'énergie تكون كبيره à quelques MeV et pour les matériaux lourds. واش معناتها matériaux lourds؟ تكون Z تاعهم كبير. هذا مكان. هاي هنا طاقة سهلة Z E Z E Z E. كاين l'effet photoélectrique basse énergétique énergie Z élevé. Faible. هذا متوسط Z lourde و énergie supérieure.